Hari kala ko o wowlani oo jiwo, o waɗay, kono ɓay Baata anndaa waɗaneede. Jooni, si Baata wowlii jowi, jiwo on wowlay 10. Ko ɗun ɗoo non woni Baata yiɗaa sago makko fow ko yo kurkano. Ka moodi am en. An a simple golloowo. A heɓii ko hunduko jaabor ko lan non, an a simple boyɗi boyɗi on. Na a woni waɗde. A tena na woni moodi mari fof majji. Si naari wonaa boyɗiijo ɓe jombata. Si siinama maayi goɗɗo ko ɓe jombayno. Wonaa boyɗiijo ma mo adduɗaa ka nder suudu, wonaa on ɓe jombata. A timma woni debbo. Si naa ɗum na min ɓe jombayno ɓe adda nder ɗo. E bisa min na a haalan go mago yaala mi ari ɗo. Min ko ndaarugol moodi an on no wayi ko ɗum addimmi dow ɗo. Si naa ɗum hay ko rewɗaa mi rewata. Ɗum haɓuto moodi ma ka makko ton. Parce que mi habbaaki ko ɗo mi arta. Si ɗa faala ndaarugol moodi ma, ɗum a haɓuto moodi ma ka maa ton. Oy. Faami ka? Ko ɗo mi arta mi habbo moodi an. Na non fillano no temma ta coyɗi wawba. Eyo. A menen ɗo ɗo ndi ɗo ndi wen ɗo on. Ɗo on ɗi wongata ɗo. Aka ɗo non ɗi wongata. Ɗo ɗi wongata haa ɗi wonga. Ɗi ndaara ko ɗi lutta kon kadi ɗi wonga. Min alaa ko tawɗa lan ko ndaarno ko ɗo wattori. Ndaarno wattorɗa. Ko ɗum? Anndaa non ko maala ko ñaama ko on non watta wonta ruwa. Ndaarno wattorɗa ɗum. Ndaaru. Ndaari. Ndaaru honno mi ndaarta ko ɗum wata qualifié golle ma. Honɗum? Ruwa on kadi miijitaaki ko jombo ma wano ma an. Ɓay o ndaarii o tawii oo jiwo alaa mo accande, kanko o accanii jiwo on, o naatii. Ɗun ɗoo waalaaki e makko, sago makko ko yo fow wonu e ley koyɗe makko. Hino himo yiltitii kadi ka karamokoojo on yo on ɓeydu mo wallitaade. Ɓay jooni yawre nden neeɓataa hara sollitii. Ɓay gooto alaa waɗde ko o faalaa. Ma suppa lan, sonje lan, hara mi waawataa waɗde boobon ko mi faalaa kon. Si mi faamii, si a fokkitanii boobo on, goɗɗum no ampeesude ma. Hara kay ko moƴƴa non. On boobo ɗon, ko neene makko woni takko makko. Ee? Neene makko no. Neene makko maayiino de. Neene makko woniri vanzanaade mo. Ko woni ɗon kon sonjude mo. On duwaaka mo sonjude. On sonji biro makko haa biro makko maayi. Min ko golle an ɗe wonumi waɗde. Kono hiɗa waɗde kadi ko haanaa. A sonji biro makko haa o maayi. Hiɗa tawa e sabu biro makko maayde. Selu boobo on. Ko ɗum mari ko mi haalana ma. Say non no woodi ko ɓeyta ɗon. Haalana fii boobo on. Wata haalitana fii on ɗon hannde kadi. Say non ɗa mari ko ɓeyta ɗon. Ila on waawi ko mi waɗanta ma harana fii boobo on. Say lan waawi mi waɗay. Karamoko en. Lan nande. Hay si honɗum tigirde waɗi ma foti yo fello. Min ko mi faala ko waltana ɓay moodi an jombiino jiwo golloowo on ka nder suudu. Jooni ko on wondi e boobo on. Yaweede no foti, kono yawiteede fota. Naamu. Ko honɗum faalaɗaa on ɗon kadi yo mi waɗu mo? Kaa ko honɗum faalaɗaa? Haalu tinna, mi faalaaka neeɓude ɗoo, mi yahay woni. Hilan mari golle buy, naa golle maa ɗen tun mi mari. Mi faala yo yawre iwa hakkunde amen min e makko. Si ko ɗun ɗon tun, hila waawi ittirgo wa bullal. Si ko fii yawre nden, hiɗa waawi yawgol. Imminaa ɓiɗɗo maa on, kin ɗon lekki naa an waawata waɗde kin ɗon. Si mi faamii hiɗa mari ɓiɗɗo gorko, hakkil makko kin timmaa moƴƴa. Mi mari sagata. On, immin on o ara. So o arii, mi jonnay mo lekki kin. Mi tindinay mo ko o watta kon. O naadii ɓiɗɗo makko on e piiji ɗi o anndi ɗin e ɗi o jokki ɗin. Jooni hay lekkeele makko goo, ko ɓiɗɗo makko on immintee yo aran kañun lekkeele ɗen. Hino paykun kun no jogii tuggordu baaben makko ndun, himo fijira, ɓay ko baaben makko jeyi gooto woowaa meemugol nduu tuggordu, sinaa lanɗo on, kanko himo jogii, himo fijira ɗun. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An kan nango jooni neeɓe tawra arti o kotira ma wonɗo dow ɗo. Addi ɗum ɗo, ɗum ko baabe ma jeyi, ɗum naa ko fijirtee ni. O wayne kere baabe an ko jeyi kon naa min jeyi. A baabe an ko jeyi kon ko min jeyi. Ko baabe ma jeyi kon ko an jeyi, ɗum ɗo miɗo anndi ɗum ɗon ko ɗum ɗo naa ko fijirtee ni. Ɗum ɗo ko sa woni ruwa jon jogoya ɗum ɗo naa ko fijirtee ni. O way ɓay non baabe an soodana lan ɗum ɗo min kay ko ma min. Accu wota mi